Momentunan ku ta marka nos bida. E bèrdat ta ku solamente loke ta marka nos lo keda registrá den nos memoria. Ser humano ta biba un promedio di mas o ménos bintiocho mil dia. Ta imposibel pa kòrda riba tur kos. Sinembargo, tin momentunan ku nunka lo bo lubidá. E famoso dia mas felis di bo bida. Tin un alegria mas grandi ku esun ku bo a sinti dia bo yu a nase, òf dia bo a kasa, òf dia bo por a realisá bo soño personal. E hendenan aki ta afirmá ku sí. Ni amor di un yu, di un esposo, di niun hende. E hende ku mi a bira e dia ei. Mi ta kòrda e kantika, mi ta kòrda kaminda mi tabata den iglesia. E alegria ta algu ekstraordinario, bo no tin gana di yora, sino di hari. A bin un pas asina grandi? For di chikitu mi tabata buska e pas ei. Ta un dia ku lo mi no lubida nunka miéntras ku mi ta na bida. E dia ei ta e dia ku spiritu santu a pasa na biba den nan. Dios a kambia mi interior. E físiko, e eksterno ta un konsekuensia. E alegria ku e ta trese, e pas. Ni e dia ku mi yu a nase tabata asina importante pa mi, manera boutismo ku spiritu santu. No tin nada mas importante ku e spiritu santu pa mi, ni mi esposa, ni mi yunan, ni e biensnan ku mi tin, ni esnan ku lo mi poseé. E dia di boutismo ku spiritu santu sigur ta e dia mas importante di henter bida di un hende. Na final ta e kasamentu entre e i Señor Hesus. Na e momentu ei nos ta kuminsá partisipá na e naturalesa di e propio Señor Hesus. E boutismo aki ta pone nos bira kosnan manera E ta mira, pensa manera E ta pensa, papia manera E ta papia i aktua manera E ta aktua. No ta e rekuerdo di un momentu felis, ta un felisidat konstant. Un plaser ku no ta pas den nos interior, un alegria ku ta visibel den nos wowonan. Di mes ku pa e gran dia aki yega, e persona ta pasa pa un proseso ku tin renunsia, entrega i sakrifisio. Una bes ku e kandidato aki a hasi tur esaki i no tin nada mas ku ta akus'é, pues el a entregá 100% di su bida riba altar. Nada mas ta strob'é di wòrdu boutisá ku e spiritu di Dios. Na e momento aki, kuminsá alabá Señor Hesus ku bo boka. Bis'é ku bo stim'é, ku bo ta ador'é i ku ta e ta esun mas importante di bo bida i ku bo ta kla pa hasi su boluntat santu. Durante e buskamentu aki yen di set, ta probabel ku diabel lo supla pensamentunan sushi, akusashonnan di pasado. Den kaso ku esaki sosodé, bo mester sa ku e ta un señal ekselente di ku bo ta riba e bon kaminda. No desanimá, no preokupá. Sigui buskand'e kada bes mas fuerte, sabiendo ku na e momentu aki Hesus ta risibiendo bo bida. I ora ménos bo ta spera, ora bo no ta haña mas palabra pa ekspresá bo amor i gratitut, bo alma lo yena ku legria. No fruta di un emoshon òf sintimentu, sino di un siguransa ku lo nase den bo ser di ku e propio Dios Tata ta einan, den bo, bisando bo, Bon bini n'e Reino di Dios, mi yu.